Де дика хуьлда шун, бераш. Тахана вай дӀахьур ю нохчийн меттан йозанан урок. Урокан тема ю хандешнийн йогӀу хан. Тахана вайн карлабохур бу хандешнийн хенашца хийцадаларх лаьцна болу хаамаш а. Хандешнаш хенашца хийца а, хенаш йовза а Ӏамор ду. Шайн белхан тетрадаш тӀехь дӀаязъе таханлера терахь а, урокан тема а. Цкъа хьалха вай хандешх болу хаамаш карлабохур бу. Хандош хӀун ю? Нийса боху, иза къамелан дакъа ду. ХӀун гойту хандашо? Хандашо дар я хилар гойту. Муьлхачу хаттаршна жоп ло хандашо? ХӀун до, хӀун дина, хӀун дийр ду, хӀун динера, иштта дӀа кхин а. Муха хийцало хандош? Хандош терахьашца а, хенашца а хийцало. Терахьаш цхьаллин, дукхаллин. Хенаш яхана хан, йогӀу хан, карара хан. Яхана хан иза къамел дале хьалха хилла хаамаш бу. ЙогӀу хан къамел динчул тӀаьхьа хиндерг ду. Карара хан къамел дечу хенахь кхочушдийриг ду. Тахана вай хандешан йогӀучу хено хӀун дийр ду хаттарна жоп лар, цо къамел динчул тӀаьхьа кхочуш хилар гайтар дуьйцур ду. Масала, мамина аса совгӀат дийр ду, цо суна тайниг оьцур ю. Дар я хилар къамел динчул тӀаьхьа кхочуш хир ду. ХӀинца вай цхьа жимма вай хаамаш толлур бу-кх. Карара хан хӀун до, яхана хан хӀун дина, йогӀу хан хӀун дийр ду. Шайн тетрадь тӀехь кхаа богӀамалге хенаш, хенан хаттарш дӀаязъе. ХӀун до? Воду. ХӀун дина? Ведира. ХӀун дийр ду? Водур ву. ХӀокху хандешнаш юкъахь тидам бе орамера мукъаз хийцалуш хилар. ДӀаязъе и хандешнаш. ХӀун до? Ловзу. ХӀун дина? Левзина. ХӀун дийр ду? Ловзур ву. Хенашца хийци вай хандош ловзо. Тидам бе орамера мукъаз хийцадаларх. ХӀинца кхидӀа йоьшу. Йоьшу боху хандош шаьш хенашца хийца. Цул тӀаьхьа кхин а цхьа дош шайгара тӀе а язъе хенашца хуьйцуш. Бераш, тахана вай хандешан билгалза-кеп хьахор ю урокехь. ДӀаяьлла учебникаш. 165-гӀа агӀон тӀера. Жимма бакъо ю цу тӀехь. Хандешан билгалза-кеп ю. Оьрсийн маттахь, русский язык урокехь вай цунах лаьцна дийцина, иза неопределённая форма глагола. Оьрсийн маттахь цо «что делать?», «что сделать?» бохучу хаттаршна жоп ло. Нохчийн маттахь цо «хӀун дан?» бохучу хаттарна жоп ло. Масала, хӀун дан? Деша, хьалагӀатта, дӀабаккха. Тидам белаш, бераш. Олучу хенахь хӀун дан олу, язъечу хенахь хӀун дан олий язйо и хаттар. ХӀинца вай кхочушдийр ду шардар 336-гӀа. Дешхьалххийн гӀоьнца цхьана ораман хандешнаш кхолла, дӀаязъе боху. Масала, хӀун дан? Хьалхара дош хӀун дан? Еша. Дешхьалхе болу хаамаш карлабохур бу вай, дешхьалхе. Дашца цхьаьна язъеш долу дакъа ду, оьрсийн маттахь вай приставка ала а мегар ду цунах. Яхана хан хӀун дина? ДӀаешна. Карара хан хӀун до? ДӀайоьшу. ЙогӀу хан хӀун дийр ду? ДӀайоьшур ю. Иштта кхидӀа а билгалзаш кепера долу хандешнийн тешхьалхийн гӀоьнца цхьана ораман хандешнаш кхуллуш, шаьш кхочушдо хӀара шардар. ХӀун дан хьажа, хӀун дан ваха, хӀун дан ала, хӀун дан хеца. Цул тӀаьхьа вай кхочушдийр ду шардар 337 долу. ДӀаеша текст. Бахкал книгаш тӀе белхаш. ТӀера схьаязъе хандешнашна кӀел ши сиз хьакха. Муьлха хандешнаш ду билгалзаш кепехь? ТӀера тӀаьхьа ма-ярра схьа а язйой, хандешнашна кӀел ши сиз хьокху. И кхочушдан шуна хуур ду. Масала, талла башха хьенан латта оьшуш дитт дац. ХӀун деш? Оьшуш. Хандашна кӀел ши сиз хьокху. Иштта кхидӀа. Цу шардара кхин а совнах тӀедиллар ду. Кхоъ тӀехула диллина, ши дош ду: талла, кхуьуй. Нагахь санна дашан аьтту агӀор лакхахь диллина жима кхоъ далахь, вайна хаьа, цигахь кхин керла тӀедиллар ду. И дош къамелан дакъа санна талла хаа деза. Оьрсийн маттахь а кхочушйо вай и тайпа разбораш. Царах морфологический разбор олу. Талла. Къамелан дакъа цӀердош ду. Юьхьанцара кеп, оьрсийн маттахь начальная форма. Ху талла. Класс, кхийолу класс. ЦӀерниг дожийра цхьаллин терахьехь ду. ШолгӀа кхуьу. Хандош ду. Билгалза кеп, неопределённая форма глагола. ХӀун дан? Кхиа. ХӀун до? Кхуьу. Хандош карарчу хенахь ду. ДӀаязъе тетрадаш тӀе. Бераш, стенах лаьцна дийцира вай тахана урокехь? Нийса боху, вай тахана хандешнех лаьцна дийцира, церан хенашца хийцадаларх лаьцна. ЙогӀу хан схьа а къастийра царна юкъа. ЙогӀучу хенахь долу хандешнаш, иза къамел динчул тӀаьхьа дар я хилар ду. ЦӀахь кхочушбан болх. 167-чу агӀон тӀера 341-ра шардар кхочушдийр ду аша. ЛадогӀарна баркалла.